Пудо сиён туэ тырмыт луоз. Малы ке шуоно, 31,9 единиц, шуом, центнер одӥг условной йырлы туэ дасямын ини пудо сиён. Кылиз на трос кукуруза, соин ик туннэ малпасько, ну, 99 процент хозяйствоос одӥг арлы, как минимум, пудо сиён дасязы ини. Куд-ог хозяйствоос кык арлы дасязы ини. Хозяйствоосын туннэ сыӵе план пукто, умой хозяйствоосын, шуом, 1,5 или 2 коэффициент. Со пудо сиён сярысь. Верано ке зерно сярысь, туннэ тоже кылем арнялэсь трос зерно, 94 процент октэмын та нуналлы. Малпаськом, та арня ӵоже уборка быроз. Цифраосыз: кылем арын ми октӥм 518 сюрс зерно. Таяз аре быдэстытэк ини 611 сюрс. Шӧдскымон тросгес вообще. Шӧдскымон тросгес. Малпасько, что со зерно юрттоз хозяйствоослы фураж дасяны, кидыс дасяны тулыслы и кӧня ке удыссэ вузаны. Ваньбур поттонъя кыӵе ёрос азьмынӥсь луэ, кыӵе ёросын тужгес трос ю люказы одӥг центнерысь? Ну, туннэ, шуом, передовикъёс, кызьы шуиськом, со Граховский район, соос 37,1 центнер одӥг гектарысь октӥзы, собере Вавожской район, со 33, 35. Туннэ 30-лэсь трос, вот кык, значит, район, 25 центнерлэсь тросгес ог сизьым районъёс. Со быдэстэмын ӧй вал на, но малпасько, ог сизьым районъёс. И ваньзэ верано ке, 10 районъёс 25-лэсь тросгес центнерлэсь октозы зерно. Со туж умой результат. А шорлыдын кӧня луоз? 22,3 моз туннэ октэмын зерно. Со туж умой результат. Малпасько, зол луоз ке ни, малы ке шуоно, приблизно, ну, 21 сюрс гинэ гектар октэмын.